ujung tahun parhuriaon sadarion. Imana tersurat di Konfesi HKBP tahun 1950 sada bindu 10 taringot tu parningotan dina monding. Taha porsiai jala taha tindak kondo apedu tu jolma mati sahali dungi uhumi. Nama radian nama ibana sian ulaonna jala Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngolu dohot namate. Asa ia tabahid pe parningotan di akka namonding namar ningot ajalta sandiri dohita disi dohot pahotton rohatta doi di ngolu paru kilonon marhite podaon taalo jalata tulak do poda hasi pelebeguon namandok adong pardomuan ni tondi ni naung mate dohot jolma namangolu songoni poda namandok laos tinggal di tanomanido tondi ni namatei laos songoni taalo jalata tulak do poda ni Rom Katolik nama modahon api pangurason manang ari parpita-pitaan na ikon boluson mangurasi tondi ni naung mate asa Tuhan uluan jala naboy patupahon misa dinamate dohot nama nangyakon naung matei asa humatop malua sian api pangurasan laos songoni namartangyang tutondi ni nabadia naung mate dohot nama kirim taripar hagogoon dohot habadiaon niakka naung mate tanomanna ulosna barang-barangna holi-holina manang par mano-manoanna atong rapido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulaon tahumbar patikmi amin. Marende buku ende nomor 174 ayat 1:3. Huria na hinaholongan ni Tuhatta
tapahohoma rohatta diadopan ni Tuhatta, tatot poti ma sandok dosatta nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadeon mi manopoti jala manganggukon dosa nami macay jojot huartsay kami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai dakku hawlongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dotson diri nami kubaik kami di baheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nilelengna alai nama purus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urubi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan sai asi roham di hami halak nadangolon amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah nunga diatsai ho ahu marhite sian akka dosam jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu ahu tutu ahu sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriokku jaladangbe hupa ingot-ingot akka dosam hasangapon ma di debata na dikinjang amin. Marende buku ende nomor 372 ayat 3.
KBG ma hatani debata turpuk niari minggu ujung tahun parhuriaon sadarion imana tersurat di panghukapon sada ayat 4 1 ayat 8. Ahu surat ini si Yohanes mandapotton na pitu huria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului naung manguluhian jalana naing ro nang sian na pitu tondi na diadopan ni habangsana. Nang sian Yesus Kristus dami rakosani dapat juru sian kata apa si gongkong akaraja dijadihon dohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagogoon ro di saleleng-lelengna. Amen. Ahudo bunana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adokian nanaing roi sigonggom saluhutna ido sahatna martua mo akka na tumangihon hatani debata jala ng peopsa. Amin. Marende buku ende nomor 220 sia ayat sada. Tindakon maha porsiotai songon na hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahitamandok au porsea di dibata Jahoba ido ama pargogo naso tudosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabian siya to di parbadia andorang suwobuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus namate tarpayo di bana di hau pinarsilang natuat tu banua toru dung gitanom namulak mangulu di are patulhon namanaik tu surgo lahul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naswadurusani di sima ibana paimangulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsia dito di parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan yanak Kristen akka nabadia dohot yang sesan di dosa dohot dihatai namandok mulak mengulu sogot daging ni halak naung mate dohot yang nguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting ni huriata Tabagema titing namasa diuriata di bagasan mingguon minggu tanggal 21 November 2020 sada. Naparjulo namaragam.
Sada, gor ni mingguta sadarion, ima, minggu ujung tahun parhuriaun. Topik minggu, ajari mahami, mamilangi aka ari-ari nami. Di bahasa Indonesia, ajarlah kami menghitung hari-hari kami. 2. Permingguan ujung tahun parhuriaun. Parningotan ni aka naung muding. Di mingguta sadarion patupaun ni huriata do ujung tahun parhuriaun manang parningotan ni aka naung moding. Tapatupa mai dung majahatiting ni huriata. Dulu retreat na poso remaja HGBP Tamarunang. Domu tu program kerja ni remaja na poso bulung di huriata patupa retreat do di tahun 2020 sadaon. Alani borhat do remaja na poso bulung ni huriata ni uluhan ni huriata dohot ketua Dewan Koinonia laho retreat tu Tanjung Bira Kabupaten Bulukumba di hari Sabtu dan Minggu tanggal 27 dan tanggal 28 November 2020 naroon. Tatangyakon ma asa dengan merdalan ulauni. 4. Papungu pilihan tujulu. 4A sadarion papungu pilihan tujulu dohita bahin tupata tu diakonia ni huriata. 4B di minggu naro tanggal 28 November 2021 papungu pilihan tujulu dohita bahin tupata lahu madukung perayaan Natal remaja na poso bulung ni huriata. 5. Basar makanan. Di patupa panitia Natal remaja na poso bulung do basar makanan ima mie goreng dengan harga Rp30.000 molo saporsi, molo 2 porsi Rp50.000. Asa doot mahita berpartisipasi. 6. Latihan kor Natal ama ina. Pinabotohon matusude punguan ama dohot punguan ina asa latihan kor persiapan Natal latihan kor di patupa mulak parmingguon. 7. Rapat persiapan retreat remaja na poso bulung. Diberitahukan kepada semua panitia dan peserta retreat remaja na poso bulung agar mengikuti rapat persiapan retreat setelah ibadah minggu ini di ruang sekolah minggu. 8. Latihan liturgi Natal anak sekolah minggu. Diberitahukan kepada semua orang tua dan anak sekolah minggu agar membawa anak-anaknya untuk latihan Natal anak sekolah minggu. Kegiatan dilaksanakan pada hari Minggu ini masuk pukul 16.00 WITA di gereja ini. Sia rapot perhalado mabain rencana program kerja Dewan Marturia tahun 2022. Pinabotohon matu sude perhalado ni huriata asa Roma hita merapot di hari Kamis tanggal 25 November 2021 masuk pukul 10.00 Botari. Laho makatai rencana program kerja Dewan Marturia tu tahun 2022. 10. Jadwal perayaan Natal Tahun Baru HKBP Tamarunang. Natal anak sekolah minggu hari Sabtu 4 Desember 2021 masuk pukul 18.00 WITA di gereja. 2. Natal remaja na poso bulung hari Sabtu 11 Desember 2021 jam 19.00 WITA di gereja. Tolu Natal Amaina Rabu 22 Desember 2021 jam 19.00 WITA di gereja. 4. Natal keluarga Kamis tanggal 23 Desember 2021 jam 19.00 WITA di rumah kita, di rumah jemaat. 5. Malam Natal
hari Jumat tanggal 24 Desember 2021 jam 19.00 WITA di gereja. Onom, Natal pertama perjamuan kudus hari Sabtu 25 Desember 2021 jam 9.00 WITA di gereja. 7. Natal kedua ibadah Minggu. Ibadah Minggu Dohot Malua. Minggu tanggal 26 Desember 2021 jam 9.00 WITA di gereja. 8. Malam Tahun Baru Berita Jujur Tahun hari Jumat tanggal 31 Desember 2021 jam 19.00 WITA di gereja. Ibadah Tahun Baru Sabtu tanggal 1 Januari 2022 jam 9.00 WITA di gereja. Dapat 10 sadahon memasang aksesoris Natal. Diberitahukan kepada semua perhalado dan punguan Naposobulung agar datang ke gereja ini hari Jumat tanggal 26 November 2021 jam 10.00 WITA untuk memasang aksesoris Natal gereja. Untuk kegiatan tersebut disediakan konsumsi. 12. Pemberian tabungan gerdia. Diberitahukan kepada semua jemaat agar kita memberikan tabungan gerdia yang sudah kita laksanakan selama 1 tahun ini. Tabungan gerdia bisa kita sampaikan kepada situa wilayah masing-masing. 13. Menjaga kebersihan gereja. Diimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 14. Ruas Namar Sahid. Perhalado Dohot Sude Ruas Nihuria HKBP Tamarunang Manangyakon Ruas Namar Sahid di Jabu Manang di rumah sakit. Saitu hatama na mangalehon hamalumon Dohot Hahipason. Mulu adong sian ruas nihuriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu Parhalado manang Padita ruas Namar Sahid. Iin berusia nipar dirawat di rumah. Bapak MU Hutagalung dirawat di rumah. Amang situa STJ Marpaung SH pada saat ini kita sudah sama-sama ibadah, puji Tuhan, dengan nomor 4 Inang Situa M Borumanurung kita sudah bersama-sama ibadah pada hari ini. Mauliata Madituhata. Ke-15 Ruas Namar Ulang Tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Turuas ni Huriata Namar ulang tahun siang tanggal 15 November sampai 21 November. Saitu hatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur. Suang-songoni nang hahipason. Ruas Namar ulang tahun. Sada Nola Rumondang Tantri Boru Simanjuntak 15 November wilayah 3. 2 Bilton Nepalda Sinaga SE tanggal 17 November wilayah 2. 3 G Boru Lumban Tobing tanggal 20 November wilayah 2. 4 Insinyur R Saragi 21 November wilayah 2. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamuraon dohot hamuliaon. 16 ulang tahun Pardongan Saripeon. Perhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas ni na merayakan siang tanggal 15 satu tanggal 21 November ruas na merayakan keluarga Sangkam Pasaribu Inang El Boru Sialagan 16 November wilayah Sada.
paduawan parhepengon boy mat bata bereng di warta yang ada di slide. Hawa kadongan dapat na pertikian sonari parningotan dia kanong moding tapara dema buku edeta nomor 835 ayat sada dot ayat 3. Kadongan saha porsiaon na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatu pape sadarion parningotan ya kana moding dang na mangarukari sidangolon parningotanon. Alai marhite parningotan ya kana modingon ingotot tama hitape naikon marujungolo do ditik kinabe songo na kadongatan ng parjolo modingi. Dan si habiaran be sorok ni hamatiani ay nunga di patuduk Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheon na siya namati jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatean jalapati kido guguni dosai ale moliate madidebata napa mona kita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus atong tabigi manuaing guarnia kadongatan ng jumolo moding mamuka siang 20 November 2020 sahatu 21 November 2021 anggoruas ni huriata di sa taon parhuriaonon dangadong na marujungolo alai hamuakamang hamuakainang ruas ni huriata kay peta marunang atik tungadong aka keluargata aka sisolhot aka todong aka ale-ale nong parjolo marujungolo di taon parhuriaonon marningot ima hita nuaing ala hita pe nang marujungolo do hita sugut haduan ala nii marede mahita sian buku ede 347 ayasa daw tolu uhut mahita jongjong.
Ale Tuhan debata nasian nahinan jalana mangulu ro di salileng nililengna. Huingot hami sadarion akan mate siak kami naong pa jolohon tulabungmu dihodo anak kicu ni banua gijang jala diukap hodoi dia kena mengasahon Tuhan Yesus Kristus nungaruka naruka dorohanami sadarion marningot ajal nami dohot haheheon ni daging diari sugut mauliate marohanami tuho ala ditubuh ko hami tu pakirimo na mangulu gawe partohap hami di hanguluan na sorasuda ida dan nama dele hami di hari parningotanom alay na malumu do hami di sabulo nito dinami nungat torok dongan nami naong nialapmu tau si paingot do ujung nila kanasida di hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be say sungguli marohanami mambahen tiruan na denggan dia kapinopar nami saya puli manamarsak roha do akan namatayan asa unang mangadungi jala madele nasida say taiti marohan nasida mamereng do pakijang say lehon to dim tuhami asa takas di hati dakot tuhami naong dohot dohami anakmu jala panean di harta na di banua gijang say padao maganggu ni roha siya kami asa hot haporsyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului adorang hubolu sami rura linggoma ni hamatayani molo homur mata nami be ukap mata ni roha nami asa takas ni ida dalan tu hasonangani molo halang dila nami so binoto be makuling porgogoy mahami marhite-hite turdimi asa tarjohu kami ale amang sahatu tanganmu matodikku say patiur hian rohanami asa hubas lakanami jala sonang kami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahamu. Tapuji Tuhan tamarende buku ende nomor 522 ayat sada dot mangihut huhut papungupelean. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hama kadongan saha porsiaon di minggu ujung tahun parhuriaonon di parningotan niak kana modding tabukama nagabe jamita di parmingguata buku pesalmen 10 ayat sada tu ayat 12 pesalmen manang Mazmur 90 ayat 1 sampai 12 ujau kami mah di hata Batak pesalmen 10 ayat sada tu 12 songonon mahatana tangiang ni si Moses naposo ni di bata ale Tuhan saiho do hapuruson nami marsudut-sudut tagan sotu budo peha akadoluk jala tagan suadong dope di tubuhon tanoon do portibion nunga adokian ho ale debata sian seling-elingna ro di seling-elingna sumuang do gabe orbuk jolmai di bahekko dungi di doko muse mulak mahamu ale jolma manusia ay sobok konsadari na tuari naong salpudo na 1000 tahun yang go di jolom jala songon sadagas si parjaga di borngin diubak kodo nasida jadi mati manasida manugot nai nunga martubur diulahi songon duhut torang ari marbunga doi jala martubur HP bodari nai disabido jadi malos ai siap duhami di bahir rimasmu jala binaheni parpiar ni murukmu ubahe topu magu hami dunga di baheko hajahato nami tu jolom dosa nami akan nabuni tu hati uron di bohim ai lamoru do akari-ari nami sudena di bahir rimasmu ai songon hoi sadado lahu sudah ka taun nami ari-ari ni taun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogoon situtu deak do 80 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton dohot halo jaun ai hatop situtu do laho salpu jala habang do hami tungi sema tumada gogo ni rimasmu jala dihabiari hobar tu pangonai ni rimasmu sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami idoang dosahatna ada ilustrasi seperti ini ilustrasi 3 buah biji jagung 3 buah biji jagung sambil bercerita-cerita. Biji jagung pertama mengatakan seperti ini, saya kepengen ditanam secepatnya dan saya bertumbuh menghasilkan banyak buah sehingga Pak petani senang akan hasil jagung yang saya berikan. Singkat cerita, terjadilah itu. Benih jagung pertama bertumbuh dan menghasilkan banyak buah. Benih jagung kedua juga seperti itu. Saya juga kepengen cepat bertumbuh, menghasilkan banyak buah dan berguna bagi Pak petani. Singkat cerita, biji jagung kedua bertumbuh, menghasilkan banyak buah dan berguna bagi Pak petani. Tetapi jagung yang ketiga tidak mau seperti itu. Saya tidak mau cepat tumbuh karena nanti saya akan dipetik oleh petani. Toh akhirnya saya akan cepat mati. Lebih baik saya tetap menjadi biji jagung yang kecil seperti ini. Besoknya ada ayam yang mengais-ngais tanah di tempat biji jagung yang ketiga ini ditanam. Si ayam melihat benih biji jagung itu utuh dan langsung dimakan itu benih jagung yang ketiga. Ahadun nang dohonon ini ilustrasion hama kadongan. Ketiga benih jagung sama-sama mati.
sama-sama dipanen. Tetapi benih jagung yang pertama dan benih jagung yang kedua mati dengan memberikan manfaat yang sangat banyak kepada orang. Tapi benih jagung yang ketiga mati juga, tapi tidak menghasilkan apa yang baik bagi semua orang. Sonari dia mapilih tota hamwa kadongan. Sude hita na mangulu daikon mati do. Alai buhama hita. Apakah kematian kita kematian yang sia-sia seperti benih jagung yang ketiga ini, atau kematian kita, kehidupan kita memberikan dampak yang luar biasa bagi orang sekitar, memberikan manfaat, memberikan keselamatan, menjadi berkat bagi orang sekitar? Dia dosi pilih tota benih jagung napar jelo do tapa dua hodo banang si patoluhon. Las on maturpuk di minggu tahamu kamang hamu kenang remaja nang naposubulung didok nakingan ajari mahami mamilangi akka area nami. Ajarkanlah kami menghitung. Didok di hatai berani manah mamilangi manah lapatanna mempersiapkan mendaftarkan. Jadi mau dok ajari mahami mamilangi, ajarkanlah saya untuk mendaftarkan, untuk mempersiapkan hari-hari kami. Jadi mau dok mamilangi, mendaftarkan, mempersiapkan hari-hari, bukan berarti kita daftarkan hari Senin sampai hari Minggu, down. Januari sampai Desember, down. 2020 sada, 2022 down. Jaladang songon Edeni Krisdayanti menghitung hari down. Jadi aha mananeng dohono ni turpukon moidok nakingan mamilangi menghitung manah mendaftarkan lapatanah muakamang hamukainang remaja na posebulung paboa bolo diajari hita mamilangnya karyari adong do tutu batas ni umur. Itap ni 70 tahun nina nakingan di esa 10 bolo margugo dope bolo 10 tahun nang pe adong jol manuaing marumur 10 tahun adong dia sahatu 100 tahun ale manang ipe iko marujung dosa luhutna ido di pabot rupukon hama kadongan tidak ada kehidupan yang abadi. Di dunia ini tidak ada yang abadi. Semua harus selesai. Semua harus finish. Semua harus berakhir. Itu sebabnya waktu tidak pernah berjalan mundur. Waktu terus berjalan ke depan. 1 detik pun waktu tidak pernah berjalan mundur. Tapi kalau kita bikin mundur mungkin bisa kan begitu, karena baterainya habis. Tapi waktu tidak pernah berjalan mundur, dia berjalan terus. Baru pe dihilalas na posubulung ngau HP ngama-ama. Baru pe dihilalakan remaja. Baru saya seperti remaja HP nungan na posubulung. Baru pe kasih sekolah minggu ta saya seperti sekolah minggu HP nungan remaja. Baru pe akan karejo dengan HP nungan marumur 56 tahun di kopeciun. Beh, dang terasa. Baru pe pabal gaun dak danak saat na kuliah HP nunga marasa tabe nunga mar keluarga be tinggal omak na dot bapak na nama dijabu dang terasa atong songo dia mahamu kadongan molo waktu ikut nomor jalan cepat berjalan terus dia berjalan ke depan tidak pernah berjalan mundur. On manakinya didok di ayat 12 ajari mahami asa dapotan rohana bisuk kami. Pabuah hama kadongan kita harus belajar bagaimana mengelola hidup. Bagaimana saya sekarang mengelola hidup saya? Bagaimana sekarang saya memanajemen, mengatur hidup saya? Kalau hidup saya ternyata hanya sebentar saja. Apakah saya selama ini mengelola hidup saya dengan tidak baik? Godang do tutu akatik kion marisuang ubahen naswadong tutu akan adenggan hupatupa di keluarga di parkerejoan di huria
Hamu kadongan on manuang perundungan di hita di mingguon di parningotan ya kana mau dingon idok momento mori ingat hari kematianmu. Biasanya memang kalau orang sehat itu tidak pernah mengingat hari kematiannya, tidak pernah, itu jarang. Apalagi kalau dia sedang bahagia, tidak pernah. Tapi kalau orang sakit, apalagi meludung divonis dokter, itu tertusi ma pikiranna jenek nama tikiku alani bican sehat kita ma kadongan, bican margogo hita, bican semangat dope hita. Ingot hagogon mi hahipason mi satok kidoi alani wah, apakah hidup kita ini selalu kita buat menjadi sia-sia? Apakah seorang suami tetap menelantarkan istrinya, tidak pernah memberi nafkah kepada istrinya atau kepada anak-anaknya, songonima terus? Apakah seorang istri tetap tidak mau memperhatikan suaminya, tidak mau memperhatikan anak-anaknya, hanya asiknya sendiri? Apakah anak-anak tidak lagi mau memperhatikan nasihat orang tuanya, songonima terus? Apakah orang tua tidak lagi mau memperhatikan anak-anaknya? Toe ma di pasubu masongon di mana songon dia pe ibadah di luar. Dak kaya be dipakulingi be. Dak kaya be di memehon hatani di batabe. Dak kaya diajari be. Songoni nama. Hamu kadongan on manuang perundungan diau. Di hamu ruas di HKP Tamarunang namar minggu online offline sadarion. Mengelola hidup. Bagaimana saya mengelola hidup saya agar menjadi lebih baik? Didok di hata Inggris, time is money. Waktu adalah uang. Waktu adalah kesempatan. Kenapa ada time is money? Artinya jangan menyanyiakan waktu, karena kalau kita menyanyiakan waktu berarti kita menyanyiakan uang. Menghambur-hamburkan waktu sama seperti menghambur-hamburkan uang. Peko kamu mah. Ini didok Psalmen 30 ayat 5. Tabuka majo Bibeltat Psalmen 30 ayat 5. Didok dison Psalmen 30 ayat 5. Saya pabotohon matuau ale Jahoba ajal husogot dohot suhat-suhat niari-ariku naotiki asahuboto nagaledo hawape. Tuhan, beritahukanlah aku batas umurku supaya aku mengetahui betapa fananya aku. Nagaledo hita hape hamu kadongan. Kita itu fana. Gale Esian orbuk dohita. Dang adong sasitong nasi pangasahonota. Orbuk dohita. Kita itu debu. Nama rasiniro haro de batatu hita dibayan mahita hosahanguluan. Di bait mahita haluan mahita hita mudar dan dong durus di pinar silang gabe malua mahita. Itu didok di Efesus 5 ayat 16. Bahasa Indonesia mengatakan, pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Parhasi yang mati kinadongon hararoni Kristus dak kolan manobus haluota. Bukan hanya menebus keselamatan kita, tetapi dia menebus waktu kita. Waktu kita yang sia-sia selama ini telah ditebus oleh Yesus. Alani hamu kamang, hamu kenang. Remaja napo sebulung. Pergunakanlah waktu untuk Tuhan. Pakai mati kim tu di bata. 3 hari mahamu martang yang dijabu. 3 hari mahamu mengedehun puji-pujian di jabu. 3 hari mahamu rapdot anakonmu pajonokon diri tu debata. Parhase yang matiki ai jepek do partikian sisonarion. Dan terasa baru pe covid 2020 nasalpu HP ngas 2020 sadon tokinai nama 2022 dan terasa hami pe bulan Januarion tolu tahun nama dan terasa dan taboto manangadigan hami di Joko terpusat dope pidda alai para detiki
Dan terasa baru pemarsau 2010 sia Januari HPon ke 2020 sada dan terasa partikian itu, makanya waktu itu terus berjalan ke depan, dia berjalan ke depan. Huran itu hatta atong sudah mahita di minggu ujung tahun parhuriaonon mangarahon asa taparase yang matiki, pergunakan waktu sebaik-baiknya untuk Tuhan. Molodung dohita maparasyak kotiki, mempergunakan waktu untuk Tuhan. Di sima boy bilang-bilang atta gok pasu-pasuni Tuhan dihita. Molodung dohita marhite bisuk nasihat Tuhan tai memilangnya karya-hari ninguluta. Di sihita mampu memilangnya kaberkati Tuhan. Bemula tema Tuhan dipargogoi ho, dipasu-pasu ho, diramuti ho do huriam HKBP tamaru nang ubahin na boy dengan madal pesta gotilon di hari Minggu na salpu otik do hami geleng do huriam alai dipasu-pasu ho do lobi sian na tahirim, lobi na sian tapikiri diramuti Tuhan do hitam kadongan songoninang keluarga tabe, songoninang parkerejuanmu, songoninang akayanakonmu, songoninang di aka masa depan ni na posubudung remaja sikola minggu HKP tamaronangon lobi sian na tapikiri, lobi niya na sian tahirim si pasahato ni debata molo-olo hita mengelola hidup dengan baik, memanajemen hidup dengan baik, memakai tiki detik demi detik untuk pergunakan waktu sebaik-baiknya. Alani tarahon manguluta maperhasi yang tiki napi nasapi Tuhan tuhita. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho Tuhan di mingguon di paingot ho hami asa hupake hami huparhasiak kami tiki nong pinasahatmu di hami ay tiki parasyan di batado tikion alani nang hami pe ikot do maparhasi yang tiki nami lahu pajonokot diri tuho pergogoi mahami Tuhan ruasmu asa margugu hami ingot hami memento mori diari hama matenami Tuhan ajari kami ruasmu asabui kami mengelola hidup dengan baik, memanajemen partikianon time is money, memakai waktu dengan sebaik mungkin. Na selelengon gudang marisung akatiki na pinasatmu di hami alen waeng ikon mulak mahami muse ala nang tinobusmu ngulu nami nang partikian nami ubahe naik kodo hami mamake aka ngulu namion aka ari-ari partikian namion lao ingot lao toktong martangiang pajodoko diri hola tuho Tuhan pardegan bahasa di bagasan Kristus Yesus ramotima ruas di huriamon sekolah minggu remaja na posubulung ama ina sahatu akana lansia homa Tuhan manglonai pason hada meon di tengah-tengah keluarga masa depan nadenggan dohot agogoon nang pe ragam niaka parukilon yang di depan di ruasmu ale porsia hami Tuhan di sidoho mangudiho kami Tuhan ida tatap aka ulaon di tengah-tengah ni huriam marsakap do huriam marhite remaja na posubulung laho retret tu Tanjung Bira Bulukumba dari Sabtuon Borhat asimaroham nang di perjalanan nang di tujuan homa pataruhon sahatu tempat di bagasan haipason dau sena keparmaraan nang aka peserta aka remaja aka naposubulung selehon matuhan haipason songoni nang dia ke perayaan Natal nang kubegi hami obar tu roster di bulan Desember naroon asimaroham nang dia ke panitian pesta Natal asa margugu nasida tutu laho paradehon aka perayaan Natalih ruas di huriam na di bagasa persahiton hormat Tuhan nang manan hamalumon ruas di huriam na marulang tahun pardongan saripeon dohot hatu tubuh hormat Tuhan nang masuk-masuk
ruas ni huriam nang mangaleho peliataon hamauliateon doho tupak tu huriam nang tu pesta gotilon di minggu nasalpu homa Tuhan na mangaramoti mauliate ma dengan mardalan pesta nami di minggu nasalpui holan alani hodoi na mangalehon hasadaon dihami ruas di huriam rap dohot dongan nami sena kepe Makassar pasu-pasu maka panitia nami pasu-pasu nang ruas di huriam nang akan aposom ale Tuhan jalo matang yang nami marite Kristus Yesus kami martangiang amin. Tapasat mapeleta tujolo marendeta sian buku ende 530 sia ayat sada do namangihut. Sama
dongata BG hatani debata tu hita di minggu ujung tahun parhuriaon sadariona manjau hita satoktong tabilang ya kaari na pinasahat itu hata tu hita alani tung takasma taingot B ujung ni partikiata di hasyanganon takasma taparhasyang tiki parasian nasian debata gumos ma parsirang guton jara telek kon di bagasan na porosyaon asini rohani di bata marhiti pakokopon ni Tuhan ta Yesus Kristus nong manggarar utang ni dosa dohot hajahatot tai Ale Tuhan Dewata urupi mahami mamilangi aka ari-ari ni ngulunani Pangido maroha bisuk siang Tuhan di bata marhiti pengajarion nito di purbadia nasai mamporohai akan naporsia asalam tahu hita madalan ya ka ari-ari ningoluta di bagasan jalan marhiti asini rohana dang hamatiani be ujung ni parlakata alai pamoluson mai lahoma manguti bagas ni damang tungolu salileng ni lelengna martangyang mahita ale debata amana mina di banua gijang hodo haroroan di saluhut silon lehona dengan dohot nasa ulibasa nama uliutus hupasat hami masyana lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilihanon patibuhon harajaon murtong-tong ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tudim asalam hutadahami godang ni seleun lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mulyati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo say ro maharajaonmo say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosin longan namar dosa tuhami unang kami togihon tu pangunjunan pelua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya si marohana marnidaho
Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat ma tuhita.